Colis Pays, le meilleur de l'île de la Réunion, chez vous en un clic, et Réunionnais du Monde vous présentent Lot koté la mèr. Aujourd'hui, dans Lot koté la mèr, numéro spécial Kafrine pour la journée de la femme. Cadence des Îles est une troupe de danseuses réunionnaises basée à Nantes. Passionnées par les danses traditionnelles, elles font découvrir le séga ou le maloya à travers toute la France. En décembre dernier, elles n'ont pas hésité à affronter le froid pour le cortège de Noël à Ancenis, en Loire-Atlantique. Après avoir partagé pendant plus de 8 ans la culture réunionnaise en métropole, Virginie, fondatrice de la troupe Cadence des Îles, a reçu le plus beau gage de reconnaissance que les Réunionnais pouvaient lui faire. L'association Sakalav l'a invitée à réaliser une chorégraphie maloya pour la fête CAF de Plateau Caillou. Moin la grandi dan maloya, moin la grandi dan kabaré. Pou sa zordi mi ador Bondié, pou sa zordi mi èm Bondié. Koté mon zansèt i sot. La danse des îles. Allez, on encourage ensemble. La danse, la danse, la danse. bèl, sa. É la. Ma la di azot, hein. Virginie, laba à Nantes, li donn vréman la shalèr à des filles, à des femmes de l'océan Indien, telles Comoriennes, Mahoraises, Mauriciennes, Réunionnaises. É Virginie i donn vréman in shalèr parske laba, zot i repran ankor la tradision de l'océan Indien avèk zot tradision, zot linz tèl kèl, avèk lé morso osi dan laktialité, dan lanbians. É laba osi, zot i resoi osi lé zartis rényoné osi ki vien laba dan lasosiasion. Alor Virginie, ou té vni isi dan lasosiasion Sakalav, koman lété, é pou zordi, koman i lé osi ? Ah, comme j'ai dit, c'était un super accueil, voilà, une très belle collaboration, parce que voilà, on s'est déjà rencontrés là-bas en métropole. Et là, c'est un nouvel échange, parce que je suis ici sur cette terre réunionnaise, et ça représente beaucoup pour tout le travail qu'on fait, nous, là-bas, de l'autre côté de la mer. Et voilà, je pense que c'est un bon début, il y a encore de belles choses qui nous attendent. Si, si, si. Parske tout se pti shemin-la, sé pou amenn in gran shemin, tèl ke lé fanm nantèz laba de l'océan va vni osi dansé in zour pou nout 20 désanm isi, tèl ke lé fiy osi, lé fanm osi ki konstrui kékshoz osi atravèr Sakalav Dans, va vni osi dansé dan le Cadence des Îles. Mèrsi ankor. É voir, é an plis ke sa, sé doubleman mèrsi, tripleman, mil foi, voir in zorèy aprann bann madam-la. Lé pa, ou va di konmsa, Cadence des Îles, in moun i dans l'océan Indien, ou va di, bin, voilà, gard parmi tout banna, bin, lé rod in noir, é or, sé in zorèy ki transmé nout kiltir a la balans, sé doub, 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 trip. Franshman, hein, franshman, ou fé in bo travay pou nou laba. Mèrsi, Virginie, é ankor mèrsi, é anbras tout lé fiy laba pou moin. Cette semaine dans l'agenda des Réunionnais du monde, séga, live, anniversaire et nuit créole. Vendredi soir, ambiance pays avec Bart, qui sera en concert à Montpellier dans l'Hérault, et samedi soir à Toulon pour la soirée Come Back to 974. À Plédran, en Bretagne, l'association Fèt Kabar vous propose un dîner dansant interculturel, Île de la Réunion, Bretagne. À Paris, concert kabaye avec la présence exceptionnelle de Frédéric Joron au Café de la Danse dans le 11e. En Essonne, retrouvez Émilie Volnay en live à Tigery à l'occasion de la soirée dansante de l'association Kafrine 974. À Lyon, Michael, Kaf Malbar et Cambs seront en concert au Blog pour l'anniversaire d'Ophé de DJ Roby. En Eure-et-Loir, dans le cadre de sa création, l'association Aparksa organise son premier dîner dansant réunionnais. Et à Chabeuil, dans la Drôme, DJ Dave et le restaurant Le Doux Goyavier vous proposent une nuit créole 100% 974. Même en Alsace-Lorraine, La Réunion lé la, Paul Barré et l'association 68 Zambrocal 974 permettent depuis des années aux Réunionnais de se retrouver. Aujourd'hui, avec leur dernier clip 974 Nou Yèm, ils nous font partager La Réunion telle qu'ils l'aiment. Ma parti La Rényon dan lavion bon marshé, ladan nou té séré konm poison konzélé. A la kaz mon momon, mon ti zak boukané. A la kaz mon dalon, i boi sarèt aranzé. É nou yèm, moin mi yèm La Rényon. Oui, oui, sé sa La Rényon. É nou yèm, le 9, le 7 é le 4. Oui, le 9, le 7 é le 4. Lové, lévé, lové, lévé. Shé nou na Kafrine, zot lé bien balansé. I sava le samdi rienk pou amizé. Shé nou na pa rasis, noir é blan mélanzé. Shé nou kan na solèy li briy, tout moun parèy. É nou yèm, moin mi yèm La Rényon. Oui, oui, sé sa La Rényon. É nou yèm, le 9, le 7 é le 4. Oui, le 9, le 7 é le 4. Lové, lévé, lové, lévé. Bouzé mama, sa maloya sa. Zarab èk zorèy, Zindien èk kréol, tout moun asanblé, La Rényon lé pa gran. Ti morso la Frans, na tèlman la ras. Tout moun rasanblé, oui, sé sa mon nasion. É nou yèm, moin mi yèm La Rényon. Oui, oui, sé sa La Rényon. É nou yèm, le 9, le 7 é le 4. C'est tout pour aujourd'hui. La semaine prochaine, dans Lot koté la mèr, on parlera de retour en métropole et de textes engagés. Colis Pays, le meilleur de l'île de la Réunion, chez vous en un clic, et Réunionnais du Monde vous ont présenté Lot koté la mèr.